kaminda tur kos a kuminsá, ata tur outor t'ei konta bo dushi kuenta pa bo gosa. Ban den pasado kaminda tur kos a kuminsá, ata tur outor t'ei konta bo dushi kuenta pa bo gosa. Bon dia muchanan i bon bini na nos di tres dia di siman di Ban Lesa 2020, e siman ku nos tur tabata warda riba dje. Awe ta special pa grupo tres cu grupo cuater, pero nos ta sigur cu henter Corsou ta wak y bosan ta disfruta di esaki tambe. Awe nos tin cinco autor pa conta bo cuenta, Injomar Marti, Andrea Gerlof, Chrisen Schorea, Rosalyn Jobse y Ariadne Faris. Ami ta kla pa mi skucha kuenta, mi tin ku kòrda bo atrobe ku bo ta bai mira nan sin tapa boka i sin shield, pasobra ya bo por skucha nan i mira nan hopi bon, anto aki den no tin públiko. Ey, mi ta bai sinta den mi huki, abo ta kla pa skucha kuenta? Ban disfrutá di nos promé outor, Injomar Marti. Muchanan, docentenan, bon dia, feliz djarason y a un bon siman di ban lesa. Ami ta Tio Ingo, no tin masha tempo, pues mi ta mesora cuminsa conta bosan un parti importantisimo di e prome buki di un coleccion di cuenta cu yama Denara den sombra di naturalesa. Esaki ta e prome version, e yama E Barí di Oro. Tambe ta trempan na banda bou. Den un landhuis ku un tereno masha grandi mes. Bobby! Bobby! Djasabra mainta, semper Denara su mayornan ta sali trempan bai kumpra kos na Punda. Pero Denara no ta wòri, ta normal ku e ta lanta mainta i su kachó, su kompaño faborito ku yama Bobby, T'ei pa kompañ'é. Solamente djasabra aki no. Denara kana den henter e landhuis. El a buska den tur kamber, wak bou di kada un kashi, wak den kada un skina, pero nada, ni un waf di Bobby. Ora no por hañ'é den kas, el a disidí di bai pabou i buska na promé lugá den e kas chikí. Pero no ta gusta bai na e kas chikí mashá. Komo e kas chikí tabata traha di palu ku yen di buraku den dje, e dak di zim tabata putrí, anto ora un bientu pasa bo ta tende shakashakasha. Entonces tur kos ei den ta tembla un poko. Pero ya pa Bobby e ta hasi tur kos. El a bai abou, baha trapi, kanega serka di e kas chikí, habri e porta poko poko asin. Anto wak paden kuminsá mek wak asina aki. Ta ta sukú. Pues no por wak masha bon. El a drenta bai un tiki mas paden. Anto yegando mas patras den e kachi aki, el a mira yen di ka riba otro. Anto riba e kanan ta tin algu bòl. E no por a mira bon ta kiko. E mester yega mas serka pa komprondé ta kiko presis e kos bòl ei ta. Una bes el a yega mas serka, E di oke, laga mi mishi no pasobra ainda mi por mira bon ta kiko. En ta ni tribi di abri su oho muchu. El a hiba su man dilanti asiki, dilanti asiki, e ta spera ku no ta Bobby. Ah! No ta djis un par di paña bieu ku mama i papa a warda di opa i dentro ta hole opa tambe, ta kòrda riba su opa ku ya a fayesé. Pero, for di un dje kanan ku ta riba otro, el a nota un envelòp grandi koló oraño fèl. El a sak'é kurioso, saka un karta di dje, pero no por a wak bon ta kiko, komo ta tin lusi den. El a bai pafó den lusi solo, anto i nan el a lesa algu ku a kans'é un mundu. Aparentemente, mama ku papa ta tin tempu sin paga hipotek, debe di kas, nifikando ku nan haña un alerto, ku si un aviso ku nan si nan sigui asin ki nan tin mai bini i kita nan kas for di nan, poniendo ku nan ta keda sin kaminda di biba. Denara kuminsá sinti un tristesa profundo, e no ta maginá su mes Sin kas, e ta magina su mama ku su tata sin e lantuis kaminda ku el a lanta. Nèt na momentu ku lágrimanan a kuminsá kasi pa sali for di su wowo, el a tende, Waf! Bobby! Seña Bobby ora ki maske pa un tiki alegria den e mainta tan tristu. El a bai direkshon di mondi kaminda el a skucha e kachó grita. Una bes el a yega na kuminsamentu dje mondi, el a mira un flor masha bunita mes, ku pétalonan grandi. E flor tabata blanku, hel ku lila bibu. El a yama su atenshon asina tantu ku el a lubida mes riba Bob atrobe, anto el a bùk yega mas serka di e flor. El a disidí di rank'é pa bai kuné pa e tambe trese un tiki koló den e mainta laf aki. El a kuminsá ranka, ranka i ranka, sigui ranka, no tin fin na rais ta sali for di tera. Na momento ku por fin el a nota ku e rais ta mustra di ta saliendo kompleto, algu hasi zzz, dal e koriente, el a kasi bai kai abou, anto el a laga e flor ku rais ku tur kai riba suela. Di repente e rais i e flor a kuminsá move riba tera. Manera un kolebra, di kua e flor tabata e kabes i e rais sobrá di e kurpa. E rais i e flor a kuminsá bai ariba i zweef masha lihe mes. Tenara keda asombrá, kiko kiko ki por ta, ki kos aki ta? Di ripiente, bum! For di e rais a sali un damita. Mustra boso un ilustrashon. Akinan e damita ku ta parse hende, pero no eksaktamente manera un hende, ta sali for di rais. E ta tin flèktu pretu largu ku ta lombra manera karbon. Wènkbrou diki tambe, anto ta kòrtiku. Anto den su kabei ta tin un flor paresido na e flor di pashon ku Dinara a ranka. Kiko bo ta buska? E damita a bira puntr'é mesora. Dinara ta ta asina nervioso ku e no ta tribi di bisa un palabra bèk. Ban papia ku mi, kon yama bo? Dinara di, Dinara, Dinara Steen. Mi, Ah! Bo por papia anto? Nèt mi a kuminsá pensa ku baroti mahos, kabei dòpi, chapo, porko, falsu i ku mal ehèmpel a hasi algu ku bo abla. Pasobra baroti ta gusta hasi tipo di kos strañonan asini. Ademas, mi mester di bo yudansa pa nos kombatí baroti, pasobra baroti a hinka mi den e problema aki. Dos aña mi tin bou di tera. Dos aña mi tin den rais. Komo ku mi a bisa Baroti ku no, ami sí no ke kasa kuné. Pero e kier sa ku e por haña tur kos den mondi komo ku e tin un tesoro ta warda. Niun hende no sa unda e tesoro ta, pero ku e tesoro aki e ta gana kumpra tur hende i tur kos. I ora ami a bis'é no, e di, Awèl, si ami no por haña bo, niun hende por haña mi. Pero tin un solushon. Fauna, e kriatura ku a sali for di e rais, ta splika Dinara. Pa e solushon aki mi mester di yudansa, yudansa di un tipo briante i ku kurashi manera bo. Dinara di, Ami? No, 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 no. Ami ta tipo ku ménos kurashi. Ademas, mai mi no tin sinti mas malu ku mi gaña nunka awe mainta. I banda di esei mi no por mi kachó Bobby tampoko. Bo no por bo kachó Bobby, ami fauna, fauna di naturalesa, fauna ku ta biba den sombra di tur e sombra di naturalesa sa kompaña tur kos i tur kriatura. Ami ta hasiba e fabor ei, anto abo ta hasi mi otro un fabor. Nan a bira masha kontentu. E di, Ya, klaro, esei lo ta solushon pa tur kos awor aki, pasobra mi un brasa di bo, mi amor, i tur kos ta drecha, lo trese un bria pa, brio pa mi mainta. Faun di, Awèl, bon, no wòri, hala un banda. Faun a bai dilanti esaki ku su saya, ku su pia sunu el a bati riba tera, yen di stof a sali, meskla ku manera un huma lila, anto el a hasi, puf! Bai den mondi. Huma lila maron a plama bai den tur skina di mondi. Anto den e momento ei Fauna di, Bobby! Anto den un, dos, tres sekonde nan a tende waf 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 waf! Kontentu den nan raha bai suela habri man anto tuma su kachochi Bobby tene na pechu tune su anto Bobby keda kontentu asina nan a brasa otro i reuní pero esei ta solamente kuminsamentu di aventura ku Denara, Bobby i Fauna ta e pasa den dje huntu den sombra di naturalesa. Pa mas boso tin ku wak e buki mes den sombra di naturalesa, E Bari di Oro, obtenibel na Mensings, Bruna, Samsom i serka mi mes tambe via di Facebook, Instagram, pa boso por lesa sobrá i pa boso ta kla pa e segundo kuenta ku tambe ta sali pronto. Danki pa skucha i mi spera ku boso ta sigui gosa di Siman di Malesa. Bon dia muchanan, kon ta bai? Mi nomber ta Andrea Gerlof, anto awe mi tambe ta bai sigui konta bosnan kuenta. Bosnan tambe gusta kuenta? Sí, mi tambe. Mi ta spera e kuenta aki, ku ta for di mi buki Huntu ta Mihó, bosnan ta bai gust'é masha masha hopi mes. E kuenta ku mi ta bai konta bosnan awe yama Diferente parti, un kurpa. E ta asina aki. Bo tabata sa ku un kurpa di hende ta konsistí di diferente parti? Ariba tin e kabes, kaminda tin e oreanan pa skucha, Kara ku wowonan pa mira, nanishi pa hole i boka pa kome i papia. Bou di e kabes tin e karganta ku ta karga e kabes i dun'é abilidat pa bira banda robes i banda drechi. Mas abou tin e pechu i barika, i den e pechu tin algun di e organonan di mas importante den e kurpa, manera kurason i pulmon, miéntras ku den e barika tin nir Igra i otro órganonan importante. Naturalmente, niun kurpa di hende no ta kompletu sin man ku pia. Kada un di e partinan aki tin nan mes nòmber i nan mes funshon. Pa nos kurpa traha bon, nan tur mester traha huntu. Nan ta hasi esaki bintikuater ora pa dia i shete dia pa siman. Pero kiko ta pasa si nan disidí un dia ku nan no tin gana di traha ku otro mas paso nan tin pleitu? Esaki ta loke a pasa ku Bibi. Tabatin un kurpa salú ku yama Bibi. Bibi tabata hóben, fuerte i yen yen di energia. Tur kos na su kurpa tabata funshoná na un manera perfekto. Bibi su sinku sentidonan tabata traha masha bon mes. Su wowonan e tabata wak asina bon ku e tabata wak binti binti. Nan tabata bisa ku Bibi tin wowo di águila. Esaki ta un potrèt di Bibi. Bibi su oreanan tambe tabata funshoná masha bon mes. Bibi por a skucha asina bon ku si bo laga un angua kai na e otro banda di kas e por a skuch'é mishi ku suela. Pa no papia mes di su olfato. Bibi tabata hole asina bon ku e por a hole lechi dañá den frishider miéntras ku e porta di frishider tabata será ainda. Kòkinan tabata bai serka Bibi ku nan platonan nobo pa e tèstnan pasobra e por a smak presis kua ingrediente tabata di mas i kua tabata falta, miéntras ku Bibi asta por a sinti e sombra di un hende kanando banda di dje. Bibi tambe tabatin dos man ku pianan yen yen di forsa. E tabatin múskulonan fuerte na su brasanan i su batata di pianan tabata grandi. Su pianan tabata parse pianan di un futbolista profeshonal. Nan tabata diki diki. Bibi su dòkternan tabata masha orguyoso di dje komo ku e tabatin un kurpa perfekto. Pero komo ku Bibi su kurpa tabata funshoná asina bon, sierto partinan a kuminsá haña idea. Bibi su kabes a kuminsá pensa, Ta mi ta esun ku ta dirigí henter e kurpa perfekto aki. Sin mi, Nada Bibi lo no por hasi. Di tur e partinan, ami sigur sigur ta esun di mas importante. Soba dje, ami ta e parti di mas haltu na e kurpa. No ta por nada nan ta yama mi kabes. Kabes pa kaba di koroná obra no tabata tene su ideanan pa su mes, pero tabatin boka grandi. Komo ku boka ta pegá na kabes, esaki tabata di spera. Dia den dia afó, Kabes a kuminsá ta broma ku e ta e parti di mas importante di Bibi. Garganta, despues di un algun tempu, a kuminsá fada di kabes. Tur dia di nobo e mester a tende kabes gaba kon importante e ta, anto esei despues di un ratu por kansa ken ku ta. Garganta a pensa den su mes, Awor sí kabes a brua. Akaso kabes no sa ku ta ami ta esun ku ta karg'é i lag'é bira na banda robes i banda drechi? Sin mi lo e kai manera un patia bèrdè. Mi ta bai siñ'é un lès ku hamas i nunka e lo lubidá. Ban wak kon e ta bai hasi ora mi stòp di hasi loke e pidi mi. Tabata un dia normal manera kualke otro ku Garganta a disidí di pone kabes na su lugá. Bibi nèt tabata a kaba di sali di skol i tabata kanando ta bai kas. Na kaminda e mester a pasa un sierto krusada. Ora Bibi a yega na e krusada, e kier a bira wak na su man robes, pa despues wak na su banda drechi, pa despues bolbe wak na su banda robes, pa e por krusa kaya. Kabes a manda señal pa Garganta, pero Garganta a disidí ku e no ta duna di su banda i ku e lo no bira. Garganta a ignorá Kabes i Bibi a keda wak stret su dilanti. Rabiá, Kabes a bolbe manda señal pa Garganta bira, pero Garganta no kier a bira pa nada di mundu. Terko el a pone pia abou I asina el a keda insistí. Pa basta un ratu kabes a keda manda señal pa garganta, pero sin niun resultado. Pianan e ora ei a bisa kabes, Kabes! Manda señal pa nos bira! Si pianan bira, henter e kurpa ta bira i asina e bibi por wak tòg si tin outo ta bini promé ke krusa. Pero kabes a pensa, Promé ta karganta ke manda riba mi, anto awor ta pianan, esei sí min ta tuma. Fadá i rabiá, Kabes a disidí ku e no por a keda warda riba garganta mas i ku lo no sigui pianan su konseho tampoko. Bibi tin ku yega kas, el a pensa, su mama ku su tata ta wardando riba dje. Si garganta ke hasi kos di terko, ta su asuntu. Mi no tin mester di garganta pa krusa kaya ni di pianan pa yuda mi hasi mi trabou. Ta ami ta kabes i ta ami ta manda. Ounke kabes tabata sa ku tabata peligroso pa Bibi krusa kaya sin wak promé si outo ta bini, tòg el a duna pianan señal pa krusa. Pa garganta sigur e lo no baha kabes. Apenas Bibi a kuminsá krusa kaya ku el a tende un zonido di tayernan ku ta lastra. Iek! Na su banda drechi. Bibi a bai laria i a kai un par di meter mas leu. Tur dos pianan a kibra. Pa kolmo Bibi a purba di kibra su kaida ku su mannan, lokual no a salia di bon. El a tende kraks! I tabata sa ku mannan tambe a kibra. Kabes tampoko a sali ileso. E tambe a haña sla meskos ku garganta. Danki Dios, Bibi su repchinan si a wanta sla, evitando ku su órganonan importante a haña daño. Akinan nos nan por weta un plachi di Bibo krusando kaya i e ambulans ku mester a bin kue Bibi despues ku el a haña e aksidente. Henter e kurpa perfekto di Bibi tabata hasi doló. Ambulans mester a bin pa hib'é derechitu hospital. Bibi e kurpa salú, dor di kabes i garganta su pleitu a hañ'é kibrá, mará riba un kama sin por move òf hasi algu. Diripiente tabatin mester di otro hende pa hasi tur kos. Pianan tabata masha rabiá ku kabes i garganta. E otro partinan di Bibi tambe tabata rabiá ku nan, pero no dje tantu manera pianan. E no tabatin nada di haber ku kabes i garganta su pleitu, pero sinembargo e ta esun kaña mas la den nan tur. Pianan a bisa kabes i garganta, Ta ki falta boso dos? Ta pa boso dos su falta ku nos tur ta pasando den doló. Kabes! Kon bin bo tin dos wowo pegá na bo pero tòg bo ta siegu asina? Tur parti di Bibi sa ku ta abo ta dirigí tur loke e kurpa ta hasi. Pero bo yega di mira un dirigente dirigí sin un orkesta? Baha lié for di e pedestal ei ku bo a pone bo mes ariba, keriendo bo mes mas ku tur sobrá di Bibi su kurpa. Sin nos, bo tampoko no por hasi nada. Anto esaki shonnan ta parti di e kuenta di Bibi, anto esun ku ta titulá Diferente parti, un kurpa. Manera nos ta mira, henter e kurpa tin ku traha huntu pa asina e kos funshoná. Ora tin pleitu, semper tin problema. Anto pa kolmo hopi bia ta asina ku esunnan ku ta haña mas daño ta esunnan ku no ta tin nada ke ver ku e pleitu pa kuminsá. Pues esaki ta un di e dies kuentanan ku tin den e buki aki. Bo por hañ'é na Bruna i serka mi mes persona. Bo por busk'é riba e página Huntu Ta Mihó tambe riba Facebook. Anto mi ta spera bosnan a enjoy e kuenta aki. Kòrda tin muchu mas den e buki aki di Huntu Ta Mihó. Danki! Bon dia, bon dia y alegria, Feliz siman di ban lesa. Anto pa esnan cu nan conoce e letternan pero no por lesa frasenan ainda, Feliz siman di scucha cuenta, sproki, cuenta di ada, poema, etc. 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 Mi nomber ta Crisen Schorea. Aha, mi sa, ta zona mane straño, no? Pero e ta masha fácil. Cri-sen, of Cri-sen. Aha, Cri-sen. Anto si bo ke bo ta yama mi Tanchi Cri of Sen Tanchi. Mi sa cual di nan bo ta prefera. Ami gusta Sen Tanchi. Ke men Tanchi Cri of Sen Tanchi. Un di dos. Ke men no ta problema. Mi ta un escritor, ke men mi ta skibi. Anto mi ta gusta skibi cuenta, Kantika, pero tambe poema. Sí, lo bo ta keda wak mi no. Poema ta kiko koi? Na mi wak, kon mi por splika e kos aki un manera fásil? Poema ta un tipo di kuenta, e tambe ta un tipo di kuenta, pero hopi bia ta mas kòrtiku, dus no ta henter un buki. Un poema, e ta skibí hopi bia riba un blachi bo ta haña un poema skibí. Ke manera e ta mas kòrtiku. Den un poema, hopi bia nan ta usa rima. Bo sa esaki ta rima? Bo sa kiko riba? Sè, mi ta mira na bo kara ku bo sa, pero mi ta bisa bo tòg. Manera si bo kohe mi nòmber, tin palabra ku ta zona mesun kos. Ke men si bo bisa Krisen, si bo bisa pen, bo ta tende? Bo sintié? En, Krisen, pen, ven, fèn, bo sa e fèn? Dianan ki ta hasi kalor, tòg? Fèn ku bo ta sende anto ku ta na bo bientu. Tur e palabranan ei, nan parti patras ta zona mesun kos. Esei nos ta yama rima. Bo sa ki tambe ta e kos di mas dushi di poema? Den un poema, bo por bisa e konan otro. Normalmente, no, laga nos bisa, Ay, mi mama ta bunita. Asina lo bo bisa, normal. Pero, si bo ke bis'é un manera great, ku jeitu, un manera wow, un manera ku mas, mas, mm, mas speshal, bo ta bisa, Mi mama ta manera e flor den mi hardin. Dikon? E flor den bo hardin ta bunita, tòg? Loke bo bisa djis bunita, bo ta bisa, Mi mama ta manera e flor den mi hardin. Esei ta e dushi di poema tambe. Sí, anto Den poema tambe bo ta skibi loke bo ta sinti i loke bo ta pensa. Ke men un rato, ma ma tuma un rato asina djis pa mi splika bo e palabra poema. En todo kaso, awe mainta mi ta bai konta bosnan no un poema, pero parti di un kuenta ku mi a skibi, ku yama Kon Nia a siña Tokante di outonomia. Uhum. Atro, mi sa. E palabra ta un tiki straño, no? E palabra ta sona manera kompliká. Pero nos no ta hasié kompliká. Kon Nia, Nia ta un mucha muhé ku yama Nia, a siña tokante di outonomia. Outonomia ta un palabra grandi. Por tantu ke kompliká pa bisa ku bo ta riba bo mes. Ke men si bo tin outonomia, bo ta riba bo mes, anto bo mes por disidí ki bo ta hasi, ki bo ta kome, ku ken bo ta baila, ku ken bo ta papia, ku Ora bo ta mucha, bo tin un tiki outonomia, pasobra mayoria biaha segun mi ta mama òf papa ta disidí, uhum. Ki bo ta hasi, ki etcetera. Bo por bisa un tiki si ki bo ke, pero ta mama of tata bo tin ku respetá anto tende di nan. Despues ora bo bira mas grandi anto e ora ei bo por disidí bo mes. Pero ta esei ta e palabra outonomia. Dus riba bo mes bo por disidí pa bo mes sierto kosnan. Bon, mi ta bai lesa un pida di e kuenta kon Nia a siña di outonomia. Pero, mi ke pa bo skucha bon. Pasobra na final mi ta bai hasi par di pregunta. Sí, anto mi ta spera. Ku ora mi hasi preguntanan, awe Robert ta bisa, Si, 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 mi sabi, pasobra mi a skucha. Mi a skucha. Aha. Oke. Skucha bon. Kòrda bon ku na final mi ta hasi pregunta. Asina Nia a siña tokante outonomia. Mama, mama, mama ta haña ku mi ta outnonomo, outnono, outno, kon? Kon? Mama a puntra Nia. Um, ablief mama ke men toch? Si, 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 Nia. Um, mama ta haña ku mi ta outnono, Nia, bo ke men outonomo? Um, pero ta di unda ba sali ke kos ei awor aki? Mama ta puntr'é tur manera turdí. Huh? Di unda mucha ke a sali ke kos aki? Um, di jefrou, Nia ta kontest'é. Di jefrou? Mama ta ripití, anto su, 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 su frenta ta frons. Ku un stèm tur lif, Nia ta kuminsá konta mama kiko a pasa. Mi ta konta mama sí. Bo, mi, mi ta konta mama. Pero no, no rabia ku mama su dushi, ku mama su puchi puchi, ku mama su kuchi kuchi pa mi. Nia! Bo ke konta mi kos pa kaba? Mama ta bis'é ku un stèm basta fuerte. Am, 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 Mama ta kòrda, mama ta kòrda e paki mangel Mentos ku wela a duna mi. Te mama a bisa mi pa no kome den tu den tur den un bia, sino tur mi djentenan ta ta daña, nan ta kai. Awèl, wèl, mama sa mi por a wanta anto m'a bai kuné skol, Nia ta sigui kont'é. Ora jefrouw tabata na bòrchi ta splika som, m'a skonde hinka un Mentos den mi boka. E tabata asina dushi ku na lugá mi kou i gulié kuchi kuchi, sin mi por a yuda m'a kowe na bos haltu i m'a bisa, Umm, dushi, ñam, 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 ñam. Di ripente, tur hende a keda ketu, anto jefrouw su kara a kambia por kompleto. Ku un bos hopi serio, hopi serio mama, jefrouw a bisa, Nia Martina, para den huki! Kon bo ta tribi kome durante les i pa kolmo sin parti ku de rest? Kòrsou por ta outónomo den Reino, pero abo si no! Ok. Nia Dulce Maria Adelicia Martina. Mama a bisa Nia ku un stèm, un bos basta haltu. Mi sa, mama, mi sa, mi sa, pero, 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 Nia a kontestá poko spantá promé ku mama por a kaba su frase. Kiko nos afsprak ta tokante di kos dushi i mangel? Si bo no tin sufisiente pa parti ku tur hende, no kome kaminda otro por mira òf tende. Kon e regla ta? Si bo no tin sufisiente pa parti ku tur hende, no kome kaminda otro por mira òf por tende. Nia ta saka loke a sobra di su Mentos fo'i su tas i primintí mama ke no ta hasiele nunka mas. Ya, ki bo ta kere? Ki bo ta kere? Mama ke no ta kere abiá tòg? Bo no ta kere? Paso Mia a bai kontra dje regla. Wèl, despues di basta ratu ku el a pensa ku mama a su rabia a pasa un tiki, Nia a hiba un glas di djus pa su mama. Si no, pasobra e tin ku purba hasi kos bon, no? Tòg, pasobra mama ta rabiá. E tin ku purba pa mama bira kontentu bèk. Bon, mama a keda ketu i purba hasi manera ainda e ta rabiá. Pasobra mama no ta rabiá mas, pero ya e tin ku laga Nia pensa ku e ta rabiá. Bo ta komprendé? Pasobra Nia hasi un kos ku e ta tin ku hasi. Bon, pero sin ke mama a hasi manera e ta rabiá, pero sin ke e su boka a transformá den un sonrisa. Ke bai Nia eigenlik a pone bo sa bira kontentu bèk. Awor, mama. Ta kiko jefrou tabata ke men ku Kòrsou ta outónomo den Reino? Nia a puntra kurioso. Awèl, mi ta spera ku e pregunta aki a hasi bosnan tambe kurioso. Pasobra si bo ke sa kon e kuenta aki ta kaba i kiko mama a kontestá Nia, anteora bo tin ku sigui lesa e kuenta aki ku ta den e buki masha bunita aki. Mi ta kere sigur na skol bo san tine disponibel, ke men e ora bo ta bai wak kiko mama a kontestá ora niña a puntra, pero ta kiko jefrou ta ta ke men ku outónomo, e palabra ta fafelu no, outónomo den Reino. Awor, mi ta tene te aki, anto mi ta spera ku mi ta hasiendo bo kurioso. Pero, mi tin un par di pregunta. Bo san ta kòrda mi a bisa bosan, skucha bon. Pasobra mi tin un par di pregunta. Ok. Promé pregunta, bosan ta bai hari, pero m'a nombr'é sí. Kiko ta tur e nòmbernan ku Nia tin? Ora ku mama a rabia ku e ta pone, Kiko a pasa? Konta mi, Lisa. Nia Martina. Aha, aha, si bo a skucha bon bo ta kòrda nan. Ok. Di dos, Dikon yefrou a manda Nia bai para den huki? Uhum. Ok. Di tres pregunta. Kiko ke men outónomo? Boso ta kòrda? Òf outonomia. Promé ku mi kuminsá konta e kuenta mi a splika un tiki. Boso ta kòrda? Si, ku ora bo bira mas grandi bo tin mas tantu, pero awor aki ta mama ku papa tin, pero ki ta nifiká? Boso ta kòrda? Mi a bisa un manera fásil pa bo splik'é. Aha. Anto último pregunta. Kiko ta mama su regla ora ta trata kos dushi i mangel? Bo sa sa kiko? Esei si mi mes ta bis'é, pasobra mi a gust'é, mi a gust'é. Mi ta ripitié ku bosnan, Si bo no tin sufisiente pa partí ku tur hende, no kome kaminda otro por mira òf por tende. Bo? Bueno, mi ta spera ku bosan a disfrutá di un pida di kon Nia a siña tokante di outonomia i te un otro un bia. Ami ta e outor Roselien Jobse Jezeroen, Roselien Jobse Jezeroen. I pa mi ta un honor pa awe trese algun obra di mi pa bosan por disfrutá. Oké? Bon dia jefrounan tambe, anto tur hende ku ta wak. Ban keiru ku bus. Riba kaminda pa San Pedro a te kueba di hatu. Subi trapi haltu pa drenta den e kueba. Mira e espasio di fantasia. Esta bunita dòrná ku stalagtit i stalagmit. E forma di kono segun e awa ta drip unu unu bin abou i forma e loke nos ta mira. Nos a sigui p'e museo di Yubi Kirindongo, ku tantu obra di arte trahá di material resiklá, manera bumper, mòfler, tayer di outo, palu, kabuya, kadena, kadena di heru, katròl, kaha di plèstik. Yubi ta un genio! Héroe nacional, artista del alma. Sí, Yubi tin hopi creacion. Rond mundo a invit'é pa exposicion di su obranan. Mama, tata, wela, tanchi, hiba mi mas bia, ya mi por gosa di loke tin. I Yubi por siña ami tambe. Mama, ki dia nos ta bai? Turista tambe sa bishita Yubi pa admirá kiko tin. Nos a bishita Rooi Rincon, unda awa ta sali for di tera i indjannan tabata biba ántes. Un lugá skondí den naturalesa ku awa limpi, puru. Ban, sigui protehá i kuida nos lugánan, disfrutá i siña di nos naturalesa i siña nos historia. Nos a sigui pa sisti stoma na Yanchi Crestian, e úniko restaurant unda e menú ta kana i papia. E menú ta Yanchi mes. Yanchi su abuelo a bin biba na Kòrsou, na Bandabou, i a kuminsá kushiná i bende kuminda p'e hendenan ku ta biba aya. Te awe ta bende kuminda ku ami por a kome dushi seka Yanchi. Ora nos a kaba di saboriá i e ijskrim di Yanchi, nos a yama danki i a drenta bus bai kas. Esta un dushi dia tabata! Ki experiencia! Mama, tata, ruman, tanchi, tio, juffrouw, meneer di skol, ban bishita tur e lugánan bunita na Kòrsou. Mi ta stima mi mes i mi famia. Mi ta kuida mi mes, mi famia i amigunan. Laga nos sigui kuida nos mes, nos kurá i nos ambiente. Esaki pa nos mes, pa biba bon i asina nos por invitá turista pa nan tambe bin gosa di Kòrsou i aportá na nos ekonomia. Kòrsou, Curaçao, ban, ban keiru ku mi pasobra tin hopi mas di mira. Esaki tabata mi aporte den e buki ku a sali aña pasá di biblioteka. E buki yama Ban keiru i deskubrí Kòrsou. Tur skol a hañ'é, dus boso por pidi jufrou pa boso sigui wak e otro obranan tambe. Anto esun di mi ta na página kuarenta. Bon, esei tabata mi aporte den e buki i awor Esaki ta mi yuchi. Esaki ta Rais Ankrá. E obra ku m'a skibi pa aportá pa bosan por lesa. Su dia mi tabata chikitu, mi tabata bai biblioteka ku mi mama, ku mi tata, ku mi rumannan, skohe hopi buki, pasobra mas bo lesa, mas bo sa. Mas bo sa, sabí bo ta. Rais Ankrá. Mas bo pia ta den tera, mas fuerte bo ta. Ni maske bientu dobla bo, orkan supla bo, bo ta dobla bin bek aun mas fuerte. Sla di bida no por kibra nos, kòrda esei, ok? Mama Baranka Mama Baranka tera dushi, den bo tera mi lombrishi ta derá. Kòrda tuma mi den bo skochi, ora mi bolbe den bo brasa. Mama Baranka, tur ku mi ta un piedra chikí ku ta bula drif riba frekuensia di sonido, di solo, di bientu, riba e frekuensia di sonido di bo kurason. Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka. Mi ta pidi bosnan pa awor aki ban huntu ku mi pa forma e koro, pasobra mi tin koro. Bosnan forma e koro pa mi, anto bo ta kanta, bo ta ripití, Mama Baranka, Mama Baranka, ban ku mi, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, sigui bai, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka tera dushi, den bo tera mi lombrishi ta dera. Corda tuma mi den bo scochi, ora mi bolbe den bo brasa. Mama Baranka, tur cu mi ta, un piedra chiki cu ta bula drif riba frecuencia di sonido, di solo, di bientu, riba frecuencia di sonido di bo curason. Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, ban! Mama Baranka, Mama Baranka, mas duru! Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka, Mama Baranka. Danki muchanan. Esaki tabata un dje obranan den buki. Mi tin hopi mas. Kada un tin su mensahe pa bo, pa mami, pa papi. Disfrutá di dje. I su ruman Rais Anclada, esaki tin e poesianan na papiamentu i na hula i na spañó, pa tradusí nan na spañó. Oké? Kòrda sigui lesa muchanan, anto bai biblioteka ku mami ku papi. Masha danki. Ayo! Nan outor ta skibi kuenta pa den buki, pero bo san sa ken ta pinta e plachinan bunita ei ku ta trese e kuenta na bida? Un ilustradó. Awor aki bo ta bai disfrutá di un pida video di nos ilustradó di kas, Ariadna Faris. Disfrutá di dje! teinan ten. Kadu ku shi a biba dushi den e Kòrsou di teinan ten. Ten ku Tatu i Kadushi a balia huntu luna yen. Ten ku no ta tin koriente, ten pilampi kerozin, Kadu ku shi a krea ambiente, ta ki kuenta tabatin? Echa kuenta, tira charada, den konta chiste shi ta bas, ku lus di luna, lus pòrnada riba stupi di nan kas. Karné i kabritu, do galiña, kanti kurpa di nan kas, biba dushi ku bisiña, tempu ku n ta bolbe mas. Kome loke tabatin, loke tera produsí, si ami tin, bo tambe tin, paso es ku tin, Ta kompartí. Planta awe pa kòrta mañan, pichi be, chelin i katana, karga saku, bleki, da kue kan kan, bin basha na andana. Anto riba ritmo di seú toka ku kachu i tambú, kanta i wapa dushi asina, hiba kuminda mangasina. Kadus a traha un bon bandera pa wapa dilanti na kabes. Ta nos forma, nos manera di selebrá i yama danki alabes. Ku amor nan ta rebibá tur loke nan a pasa den. Honra un bida bon bibá den e Kòrsou di teinan ten. Faris a ilustrá den tur nos dos bukinan pa siman di Ban Lesa. Bunita ilustrashon! Muchanan, nos a yega asina ke atrobe na final di nos di tres dia di siman di Ban Lesa 20 20. Nos ta warda bosan atrobe mañan ku Dios ke e mesun ora aki na Tele Curaçao. Te mañan Dios ke!